Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini alhamdulillah kita bersiaran langsung daripada 3M Auto Workshop yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Hari ini kita ada satu kereta Nissan Sentra 2010 ya. Masalah Nissan Sentra 2010 ini dimaklumkan oleh owner, kereta ini datang sini tidak boleh hidup ya. Bila kita cek api pun tidak ada, so kita cek fuse dia putus dan kita ganti fuse. Api sudah ada tapi masih juga tidak hidup. Apa yang kita buat first ialah kita dengar bunyi dia loose compression, lemas. So untuk membuktikan dia, kita menggunakan alat ini, yaitu sejenis alat test compression ya, sejenis alat test compression yang kita guna. Kejap saya cari dulu test compression saya. Alat test compression ini kita guna untuk menguji ya, menguji compression setiap engine lah ya. Ini alat kita untuk menguji compression di dalam engine ya. Kita masuk sini, kita masuk, lepas itu kita akan masukkan di dalam engine lah. Jadi apa yang kita dapat di sini, dia punya compression berbeza-beza. Ada dua bar, ada 8, ada 6, ada 4. So compression memang ada masalah. Kita tengok di sini yang merah ini adalah dia punya bar. Yang merah ni, so bacaan di situ kita nampak ada 2, ada 4. Setiap lubang piston tu, kalau kita nampak di sini piston ni dia ada berapa lubang. So kita uji dia sini salah satunya. So sekarang ini apa yang terjadi? Apabila loose compression tu ada 2 sebab. Ya, kita menganggap timing chain tu bagus lah, timing chain tu bagus. Ya, makin tidak lari. Jadi apa yang kita buat? Yang pertama, kalau compression lari ni biasanya grind valve tidak cantik ataupun valve ada masalah. Yang kedua, ring piston itu sendiri yang sudah haus. So kita ikut step pertama, yaitu kita tes compression. Memang ternyata compression sudah loose. So kita dimaklumkan oleh pihak customer ni, kereta ni baru overhaul 1 bulan yang lalu dan masalah ni masih rusak lagi, yaitu tidak boleh start hidup. So setelah kita uji dan kita dapati bacaan dia tidak sekata. Sepatutnya kalau 8 lah, semua piston 4. Tapi masalahnya sekarang ada 2, ada 4 macam saya jelaskan tadi awal-awal. So kita beranggapan bahwa compression ada lari dan suspek kita sama ada valve yang tidak digrind bagus ataupun ring itu sendiri. So jom kita tengok apakah masalah dia. Ya, kita sudah tes dan kita sudah buka barai seperti mana di hadapan saya ni sekarang. Ini adalah head dia. Ya. Ya, ini setelah kita grind valve, kita telah bawa pergi engineering untuk kita cek ini head dan juga kita fitting dia balik. Dan masa saya buka ini kereta, ya, sebelum inilah kita tengok di sini dia ada bocor lah. Nanti kita akan bagi video sebelum ni, gambar. Di sini ada keluar minyak, masa puas keluar minyak. Ya, sekarang ini kita telah grind valve dan kita hantar engineer untuk grind valve untuk lebih cantik dan lebih kemas. So insyaallah lepas ni mungkin tidak akan leaking lagi lah. Cuma masa puas kita buka head hari itu, ini kita cabut, ini kita buka, ini camshaft. Camshaft ni kita buka, intake dengan exhaust kita buka. Lepas tu kita akan masukkan minyak di sini, lubang ni, untuk mengetahui grind valve tu kenapa, sama ada diorang grind valve dulu tu bagus ataupun tidak. Jadi ternyata masa kami buka hari itu ada minyak. Setelah kami letak minyak, dia keluar sini minyak. So menunjukkan grind valve tidak cantik pada masa itu yang tempat mereka overhaul lah. Jadi sekarang ini kita hantar engineering saja, biar engineering yang grind valve dengan lebih cantik. Jadi insyaallah mungkin lepas ini kita akan buat penggambaran berapakah bacaan kompresor yang sebaiknya lah. Okey, jadi sekarang ini first kami buka, memang ada penggambaran sebelum ni, memang dia leaking habis bagian bawah ya. Saya ulang lagi sekali sebab kenapa compression lari, memang di sini banyak minyak.
Kami uji itu hari, masukkan minyak di sini, tembus tuh minyak dekat sini, tembus, ya. Dengan ini kita buka dulu lah untuk kita uji sama ada tembus ataupun tidak. Ini kena cabut, lepas tu kita masukkan minyak, kita gantung gini. Lepas tu masukkan minyak, saya kira lah minyak diesel ke apa. Yang penting dia minyak, kita cabut supaya spring dia tutup habis. Tu kita masuk minyak kedua-dua arah, intake dengan exhaust. Kita biar dalam berapa minit minyak diesel tu tembus di bawah nih. Jadi kita sudah tahu bahwa loose compression disebabkan oleh valve seal yang di grind valve tidak cantik. Okey, itu yang pertama kenapa kereta ini pada asalnya kita top overhaul saja. Dan setelah kita buka, ya, kita cek apa yang terjadi. Sebab masa proses kita crane tu kita ada dengar something, bunyi yang tidak berapa bagus, dan kita minta maklumkan dengan customer bahwa alang-alang kereta ini sudah top overhaul, walaupun kita dah tahu masalah dia lah dari segi grind valve tidak cantik, tapi kita dah bagi tahu bunyi di kasar enjin disebabkan oleh ring piston pun kita tengok di sini ada goyang sudah. So dia sudah jam. Hari itu ada penggambaran ya, ataupun ada nanti slideshow kita bagi macam mana keadaan ring piston ni. Ya, ring piston ni kalau kita tahu, seperti mana yang kita tahu, dia duduk ini macam. Ini macam dia duduk. Ya. Kita macam ni lah. Kita masuk macam ni. Okey, dia duduk begini. Sekarang nih, kalau kita nampak ni ring piston, ini setelah dicuci dan dibersihkan tau. Masa kami buka ini sudah jam, tidak dapat keluar masuk. Ini baru ring compression. Yang bawah ni yang halus ni ring minyak. Ini ring minyak duduk di sini. Duduk di sini ya, saya tak masukkan lah. Ini duduk sini, kita tak boleh tekan minyak ni, ring minyak ni dia keras, dia tak boleh kembali, dia tak boleh fleksibel. So dia jam di kawasan sini. Ini sekarang kita dah bersihkan parit-parit ni. Jadi alhamdulillah sekarang kita dah masukkan yang baru, dia tidak jam sudah. So kita dah maklumkan dengan customer untuk kita general satu kali, ya, walaupun pada asalnya hanya top sahaja sebab loose compression, dan kita uji kaji memang ada masalah dari segi grind valve yang tidak bagus, orang yang first overhaul lah. Okey. So yang kedua, ring piston ni sudah kita cek, dan apa yang terjadi seperti mana yang saya cakap tadi, jam. Ya, ring minyak ini jam, dia jam ya. Bila dia jam, ya, dia tak dapat tahan tu minyak. Bila berlaku operasi pembakaran piston conrod begini naik, jadi minyak akan lalu boleh menghasilkan asap putih, ya, asap putih. So ini kita dah bersihkan, tai-tai ini dah kerak-kerak ini kita dah cuci, ini pun kita dah cuci. So benda yang bagus dia kena macam ni, dia kena ada free, dia kena ada space untuk dia bermain, ya, macam ni. Dia tak boleh kita tekan, dia macam ni saja. Kalau dia macam ini saja, maknanya minyak boleh lalu daripada sini, minyak hitam dia akan lalu ke atas, terbakar sekali dengan petrol. So kita sudah cek, kita akan ganti ring. So ini pistonnya pun kita sudah cuci juga, kita sudah buang dia punya karat-karat. Ya, yang ketiga kalau kita nampak ialah kita tengok dia punya conrod bearing. Conrod bearing dia duduk sini, ya. Conrod bearing dia duduk sini. Ya, dia duduk sini. Ya, conrod bearing dia duduk sini. Dia duduk sini. Lepas tu apa yang terjadi? Coba perhatikan, ya, calar. Ini calar nih. Kita nampak yang lama calar ya. Ada calar ya, calar. Kita nampak di calar ya. Ya. Kita buka dia calar. Jadi kenapa dia calar? Salah satu sebabnya ialah sebelum saya terangkan kenapa dia calar ni semua walaupun baru dia ganti. Ini calar, ini main bearing. Ini namanya main bearing. Ini namanya conrod bearing. Conrod bearing duduk sini. Ya. Main bearing tu dia duduk sini. Dia duduk sini. Main bearing duduk sini. Ini contoh lah, contoh. Ini main bearing baru lah ya. Ini contoh aja lah. Ini main bearing baru kita dah pasang. Dia tak calar. Coba apa beza dia main bearing baru dengan lama? Dia calar. Ini nampak calar nih. Yang baru ini. So kenapa dia calar? Walaupun dia baru overhaul 1 bulan. Salah satu punca dia ialah crankshaft ini tidak dipolish.
ataupun dia ada calar sedikit. Jadi dia menghakis di kawasan conrod bearing dan juga main bearing. Ini main bearing, conrod bearing yang sebelah sini. Sini. Kita tengok ini conrod bearing yang kecil ini, tempat piston dulu disebut conrod bearing. Dia duduk sini. Gitu. Jadi kenapa dia calar nih walaupun baru ganti? Sebab ini dia tidak polish nih. Kita kena polish di engineering untuk dia cantik. So itulah menyebabkan kenapa dia calar conrod bearing dan main bearing. Itu yang ketiga berkaitan dengan kenapa dia calar ya. Oke, seterusnya yang keempat kalau kita tengok apa yang kita buat berkaitan dengan ini juga, selain daripada kita bersihkan piston, kita juga tukar conrod bearing yang baru walaupun baru ganti 1 bulan tapi dia sudah calar. Kita tengok sini, ini semua calar nih, semua piston calar. Kita tengok kenapa dia calar nih, semua calar ya. Tuh garis-garis tuh, nampak calar. Ini atas dia pun calar nih, calar semua tuh, calar. Walaupun baru sebulan dia overhaul, tapi conrod tuh crankshaft tuh tidak dipolis ataupun tidak dikasih halus, dia akan makan tuh conrod baru. Ini calar ya, kesan calarnya. Nih, calar semua. So begitu juga conrod bearing. Ini main bearing, ini conrod bearing semua, ini conrod bearing. Ya. So kita ini calar ya, ini conrodnya. Conrod pun makan ya. Semua calar-calar. Ya. So itu yang berkaitan dengan engine bagian dalam. So apa yang kita buat untuk insyaallah kita coba untuk general overhaul. Yang pertama kita grind valve seal kita ganti ya. Dan juga valve baru yang untuk bahagian ini kita ganti juga, sebab yang valve bahagian intake dia sudah haus ya. Ini semua intake semua baru. Exhaust kita pakai lama sebab dia punya keadaan valve tu masih tebal. Yang ini sudah tajam di hujung dia. Ini baru semua, kita sudah fitting dia. So insyaallah dia tidak akan lagi keluar lagi lah, tidak akan loose compression insyaallah. So ini kita sudah terangkan bahagian piston, ring piston, conrod bearing, main bearing, ring piston baru. Ini baru punya ya. Ini ring piston yang baru. So yang ini kita tengok sini timing chainnya. Timing chain mungkin kita akan pakai balik. Cuma masalah dia sekarang timing chain ini dia punya marking sudah hilang, hanya satu saya jumpa. Tapi dimaklumkan customer cakap dia sudah baru ganti. Tapi kalau baru ganti kenapa marking begitu cepat hilang? Dia punya tanda ya. Sebab untuk pengetahuan timing chain nih dia ada 3 marking. 1 untuk crankshaft bawah, 2 untuk crankshaft atas dengan crankshaft kiri kanan, intake dengan exhaust. So dia kena ada marking. Masalah dia cakap dia sudah ganti, tapi marking 1 pun macam yang lama punya. Jadi hilang sudah itu marking dia. Hilang sudah marking dia. Kita sebagai yang terakhir ini agak sukar untuk So kita tengok ada 1 marking di sini. Dia warna hitam, yang lain dia tidak ada color sudah. Yang ini pun ada, ini color 1, ini 2. Ini tapi kabur-kabur sudahlah. Impossible jugalah kalau betul-betul dia sudah ganti. Kenapa tanda ini cepat betul hilang? Allahu alam, saya tidak salahkan mana-mana pihak. Cuma dari segi logik kalau 1 bulan takkanlah begitu cepat hilang timing chain nih. Sebab customer maklumkan timing chain ini baru ganti di workshop yang dorang overhaul. Allahu alam. Tapi kalau dari segi logik kalau baru ganti, kenapa marking yang di atas ini cepat betul pudar? Oke, so ini antara bagian timing chain. Kita akan bincang dengan owner sama ada kita pakai yang baru ataupun tidak. Kita tengok perbincangan dengan customer lah, sebab dia kata baru. Jadi susah juga mau cakap kan, sebab dia sudah overhaul tempat lain. Ya, tapi dari segi logik kalau betul-betul baru takkanlah marking ni begitu cepat hilang. Ya, baru 1 saja di bawah ni ada, atas ni nampak juga hitam-hitam sikit ni 2. Ini marking atas dengan marking bawah ni. Tapi nampak kabur sudah. Tuh, macam sama color sudah dia. Ini dengan macam ni kali 1 ni. Ini macam lah lain sikit color dia. Nih. Ini 1 dengan ini. Dia ada lain sikit warna dia. Tapi begitu mudah, begitu cepat Jadi saya pun suspek ini masih lagi dia pakai timing chain yang lama walaupun dia cakap baru. Oke, itu segi timing chain Oke, dari segi part by part dia kita nampak yang ini yang saya pegang nih. Ini dia punya water pump. Water pump setakat ini tiada juga bunyi, blade pun tiada patah. So kita pakai balik. Housing oil pump ini oil pump. Ini oil pump, bila dia pusing itu crankshaft, pump akan hisap dari sini. Akan hisap.
Ya, oil pump nih. Oil pump ini fungsi dia akan isap daripada crankcase nih. Isap bawa pergi atas untuk kawasan komponen-komponen bahagian head. Itu camshaft dan juga kawasan-kawasan yang bagian atas nih. Dia pump daripada bawah isap untuk komponen-komponen yang lain. So ini oil pump dia berfungsi. Jadi setakat ini oil pump kalau nampak masih boleh pakailah. Mudah-mudahan lah. InsyaAllah. Jadi kita pakai balik ini oil pump dia. Dia jarang masalah. So crankcase ini mikrofon dia. Yang ini pula adalah mikrofon. Dia mikrofon dia duduk di sini ya. Dia duduk di sini. Duduk macam ni lah. Dia isap minyak dan ini yang selalu menyebabkan lampu Aladin selalu menyala. Selalunya sumbat di bahagian mikrofon ini yaitu penapis minyak hitam. Jadi penapis minyak hitam ini kena cuci. Ini kita dah cuci, dah bersihkan, tiada sudah keladak-keladak dan kita akan bersihkan lagi mungkin untuk finalize. So yang di sebelah saya ini adalah dia punya crankcase. Ini crankcase dia sudah kita bersihkan. Yang asal dia ini kotor, berminyak, berkeladak, kita dah keluarkan dan kita sudah cuci ya. Coba kita fokus dia, coba flash tengok, ada lampu, tengok dalam dia ya. Kita tengok ya, kita tengok nih, kita ada cuci-cuci lah, kasih bersih. So itu saja ya dia punya perkongsian. Jadi bab seal nih kita pun ganti baru. Ini namanya bab seal ya. Kalau kita tengok ini bab seal, memang betul dia baru overhaul, siap ini pun masih baru. Cuma kalau benda sudah terpakai kami tidak guna balik lah, takut nanti dia keluar asap putih lagi. Jadi faktor asap putih ini dari sini satu, kedua daripada ring piston. So alhamdulillah itu bahagian part-part yang kita telah cuci dan kita telah bersihkan. So ini bahagian blok engine. Ini kita pergi sini ya. Ini kita dah polish ya. Polish ni untuk mengelakkan cala-cala halus ni untuk lebih supaya conrod tu tidak rusak lah. So ini dia punya crankshaft pun kita telah polish. InsyaAllah harap lepas ini dia lebih smooth lah, lebih senyap engine dia. So dan pemasangan ini kita secara general saya terangkan, kita tidak bagi detail sebab video terlampau panjang ya. Apa yang penting bila pemasangan ini kita perlu ikut dia punya marking ya. Coba tengok sini. So di sini dia ada marking untuk conrod punya main bearing. So ada E 1 2 3, dia kena menghadap pergi timing chain 3 4 dan juga di sini terakhir 5 belum pasang lagi ya. So inilah keadaan engine ya. Engine untuk Nissan Sentra, dia punya model engine ni Q18 tidak salah saya. Q18 kita tengok dari sana. Tu G18 tidak salah saya, sorry. Ya, jadi itulah jenis engine dia. Jadi insyaallah itu sahaja perkongsian pada hari ini. Sebab kenapa orang ni hantar kereta dia ialah sebab pertama ialah dia loose compression. Setelah kita buka head dia baru kita tahu ada masalah grind valve walaupun baru 1 bulan dia buat. Jadi kita buka balik dan kita cek lagi bahagian lain, kita ternyata ring piston pun ada masalah, so kita ganti. Dan juga conrod bearing yang baru ganti pun calar seperti penerangan tadi, kita sudah ganti baru juga balik. Dengan crankshaft tu kita polish supaya dia tidak calar lagi. Oke, so ini saja perkongsian pada hari ini untuk Nissan Sentra tahun 2010 nih ya, model nih. So itu saya perkongsian pada hari ini. Semoga perkongsian ini memberi manfaat ya. Mohon like ataupun share ataupun subscribe lah sekiranya dia berfaedah. Jadi untuk video seterusnya selepas overhaul ini, insyaAllah kita akan kongsi untuk the next video. Saya buat masa ini saja perkongsian pada hari ini. So semoga dia memberi manfaat pada mereka-mereka yang berminat tentang kenderaan. Jadi kita bukan pandai, cuma kita menyampaikan saja apa yang kita tahu. InsyaAllah semoga penyampaian ini memberi manfaat sedikit kepada mereka-mereka yang ingin ataupun tahu tentang masalah-masalah kenderaan. Oke, itu saja. Sekian, terima kasih.